Өтөкөйхенен эфирге сахасыра информационный бири студияга Татьяна Филиппова. Аспыцыл түмү гүнен Сургут нефтегаз компания небе хостоғынғы өлетін кәмейе түт сылай үз біргін ұлатты. Айсен Николаев білет әбітінен терілте бір кем әлбәқ нолуғы төлір бөдің компаниялардан бір дестері болар. Бұлырын республика бюджетігір 9 аңар миллиардтан тақсы миллион сол көбай келдір біде. Бұйыл 10 аңар миллиардтан тақсы миллион бұланынар. Республика бағылғы білетерінен олықтоғы жон бұ компанияға үлелері үксі өқтәк, манны сығынақ сұрықтары жарықтағы болу сударысының комитетін кітті бірге ұрдығықтыра. Олуни мәңнәге күнүтән олоқ жаһа қараса иге тигер сыгыннақ сақа стоконнар олоққа киддилер. Ол быһытынан социальный пособиялар страховой пенсия үрдәте. Онтон да тынулар етуһунан келер сюжет кебилсеқа. Одын ханнақ олуни ағым састақ жоңо Сергек сонундан сағланнам. Келер пенсиялары быйттан ағыс сылай 6 бірігін үрдәте. Олин кыржар сақтырғар страховой пенсияны ылатчылар ортотынан 10 ағыс тығынча 9 бәяқ ауын 4 салковайы тұтуақтырам. Дағытан әттеққа бұсылғы кейлен бұран страховой пенсияны аспы 90-ға 5 алай 9 бірігін әппеттірем. Онтон олуни ұйттан өсі ұлатынырар туғынан сақуанға президент Владимир Путин 90-ға сүрбі ағыс күнігер Илебаттан бігергеп біде. Маныға хабаннақ, үйрілі итнерге жек әргеттерге сығаннақ болам, олуни басы күніттен ия қапытала уанна атын социальный түлібірдер ағыс сылай түет бірігін үрдетілер. Бастан олы мұдие 500 сүрбе түет тұғынша 5 мүхек сол көбайда қапыталлақ болар. Аны тұран жек әрген 2 соғылынан баран ұрып ия қапыталын ұларик болағына 600-900 тұғынша сол көбай ананығам. Оғы пособиетін бұйттан әме әбен берділер. Оғы түрі өтіғына бірілер түлі бір ұрыт оған ағыз тұғыншатан тақсы әді, білігін сүрбі тұғынша түйет мүхек сәттон 2 сол көбайға тейді. Пособия итінен әрі бүппет, өзгетін түрі пүт кейі қырашанын балтыра сағығар дері көрен олырар болағына, ұйғы мұңытан 31 тұғыншатан тақсаны ұлар болы. Естеқ күсті ажыны сударыстыва әме өйір, ол күрдік төлебірдерін уаты кәңеті сылджар үлелер граждандар. Хамнастарыттан тейінен олыру алын кәмейін сағаны кемді тұтан ұлбат. Ол аты 13 түгінші сәтті мүйіқтан тақсатын бағынныр шуаттарыттан ұстываттар. Она аң естеқ кейі итімелек болағына, еті суммата өсі ұлатын сөп. Итігінен баран бұл саңа соқуын алимияны төлебікі батына сылдар жону тарибат, хеллер алимияндарын естерін оларчу тұтан ұлалар. Олыңы ұйға онан олық бұдығар кәкке олары кейден төлі бір жағығар кемехары әбілдер, кемехары көңілгір. Қолы бір ғырған ұйықтақ масыналары олыған федералі солғы сүрдер сопардырға платон системаға тарып үрдәді. 12 тоннаттан ғырған яғыннақ темір көлінен 1 километр аянныларғар 2 солқобай 5-4 қарчыны беректірі. Бұ маңдық төлі бірі масыналар тулалыр әйгені кептеделлерден ағалар. Бәлетер болаққа білігін дойдырдынан платон тегікке 12 тоннатан ғырғын яғыннақ балтыра мөлуеттен тақса ұлыған масыына ұшуаттыныр. Екатерина Моссова, Джекускай. Республика бағалыға әсен Николаев ковиді бұқсуға ұлыс қорат бағалықтыра күттілақ суғалы штаб мұнияған ұтты. Онны хетенлер биттерінен балығыне ұстық, иккес нәделетен ұлжа чақсаны үксі ұтырар. Коронавирус табы жон үксі әшепчекеті күріні ағарынара бәлетенлер, кин қораққан әхлене ағуғын бірғына омикронға сұтылы бұд, тұяларға үксін дельті штамтырған мұд. Ұлыс бағалықтыра басқа метердейіне қол кеннер үлелерін контролға тұтықтақтыр. Етен жон тұғыруғарын қатшақтыр мере күхіріқтәқ. Суғалы штабтар балығыне тұпсор дере қол күтуе соқтақтыр. Отын бүтәхік суққаға республика үрдінен үсті ғынча 211 кеге коронавирустады. Джакускай қоракка ғылжа чақсана 2 тұғынча 304-4 кеге қатиді. Улустырыл лаққа улыған көрдірі мәңе қаңылас кәбелетінер 205-1 кеге қарайды. Алданғал 15, мернеге әтті 15, үйәхә білуге 6-10 ағыз, аммаға 5 ағыз, нүрбаға 5 үсті бәлті бігергенне. Вирус өсті 19 ұлыс қатарғанна. Суық кәгер лабораториялар ағыз тұғынча ағыз 103 анализін жейділер. Несмотря на увеличение количества вновь выявленных случаев, скорость распространения этой инфекции у большинства людей заболевание протекает все-таки в легком течении. И на сегодняшний день мы видим, что регистрируется увеличение количества выздоровевших лиц. За сутки выздоровело 1233 человека, а накануне было 1115 человек.
Это указано, это в большей степени обусловлено тем, что люди вакцинируются и имеют иммунитет к данной инфекции, и инфекция протекает в более легком течении. Биһигер дири састах огаймакка коронавирусу утары мурунга кутуллары эми бланныллар. Быһы саңа көрүнгөн балтара састырдан ылыктырын жеп. Мундуга старыллар эм коронавирусу кытта утарылаарга көдүстөк болууга ден гамелия атынан кийинге билетиллер. Итини серге Спутник V вакцинаны гон түгүл убатан оолорго бири көсөп ден неманы эми үйрөтөллөр. Санаттакка 5 түгүл чепчике жайылак быһыны билген 12-лерден 10 сетелерге дири састах оолор ылалар. Ковиднан ылжа чаксаана күннете элби турар Нюрбал уугара аспыт күн сүрбе кеси тулубута бигергенмет. Билингите стационарга хүрбагыс кемтенер хетинтен үһе ого. Амбулаторны эмтенини 392 кеге ахар. Балардан 106-на огоймак. Нехленняга бәйе дробиятын вона чугас жону карыстан маскалар бершекелер сылжыры сүбедиллер. Вакцинацияны ыты вона хаттан быгыны ылы тетимин быспакка салганар. Оларын гыры өрө туран поликлиникага жон келите ача Офсанам бүгүнге бастыгы дозанына бир компаниянын вакцинаны Спутник Лайтыны район үрдүнөн онун артыгынча кийилден олура. Онтон полный курс вакцинации он однокомпонентной вакцинаны алта аң артыгынча алды. Онтон бигине эленевтин үрдөх көхтөхтөк өрө вакцинацияны алар. Ол курду бүгүнгө чыгылга үстүгүнчө 200 эттеги өрө вакцинацияны ала турар. Ул гана мартон кому ёк ен аспыт неделега вакцинация, он ревакцинация келер киев таксаны агаявда. Ол неделе не тигер 600 такса 500 такса ки вытер болгана аспыт неделега бияга бары вогатын 306 ки эрекелен албыда. Bülü uluhugar gün bir gün saharına diyabetinden ilcan 600 sürbe üs kihi uçokka durar. Onu hakin balı hağırını seretler kabineti gar. Oluqta oktoru kıtta bulanlağı üle barar. Sihli Aleksandra Xabicharova kapsir. Bilinge kem jono ahı üyeli çügeydik görünmekke, elbaktik kamsanmakka, günnağı berede get utuspakka, türgenlik saharına diyabetka tiyeller, denne kendiki sıllarga, diyabetinden ilcı elbete ederimside dağını diyen emçitleri teller. Ondan bu barıda elbek kuttallah ığırıtı rötünen boğalar, ol kurduk kihe etiger khanıgar sahara ürdük boğalağına, sürek tımır ığırıtıgar türgenli gıllarar. Uyağının kolu bir tühünden elbir dağını, bastakı ayılgay yağı bir bitki bitten tühünden taqsağın dağını, sotçunun bu sahardan debetinden ılgir bozmoğunas ulağıtlar der. Manna bollağını bu indeks masi telı den qas bildi kihetten beyti sottu üreneğtek, balıgas bar buluqtağ, Bulgucu elbek rastetelene baloknolar astar bar buluqtaqtır etenet de bu oğruat astara kireller fruktu ovaşı den. Bu sağırna debetke deyimeri, ol naha uoyan naha kepten taqsan kalımarı ordugi deyip bitim kurduk, üssü pişi boy baloknolar astara hekkanadı den. Kihi bulgucu künge 10 tıhıçetten itegahe soğuk, kamsanını oğruaqtaq, kihi kardığılıqtaq. Bülü koratoluqtağı Aleksandra Ivanova idetinen medik. Kini 10 sıl bolbut uçokka turbuta. Etikemten ıla hamsanarın elbeten ahın ölün körünen biligin turgum üçügey deyir. Oldu bollar bir emetigar bıraska kördörüner sübe amağılar. Emi hemen tohu gülü kafar. Enike kanyeşne oto bize razboru meni ağırıtım. Ondan kelen otan beyem de medik bollağım de. Ödübün enne gınamın bu tohu diyetini volatı tuhabın vasnamınom. Энне гана мен белеген алак тургум шугай болла дия кахып чепчеде кахы ибин. Ол пушонной да болон хөп, овсянка да болон хөп, бидем эте тобебен беле тахтаттак буна он кукурузнай кахы ибин. Сахар бан контролга ылабын, он бере беккеленебин. Камсана бан камабын, токсалгынга тыына хатыбын. Эти курдук мөлтөк качысты балак доробияга тухата соок астарттан үгүс ыры сагаланар. Он уака сөпке ахан, күннөгү режими тутухан этенне элбектик камсанан ырыны тумнукка сөп. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Ты хайсыбатнан жаргырар үэхэ билүлүгүн нам нэхилеген олокто окторо сүйүүнү онна сылгынэрэ болбакка сибиннени көтөр арагын сөбүлэн ителлер. Нэхилекке ты хайсыбатын эдер специалиһэ күстэ холэнэгдар Валерия Залтарёва сюжета. Hübülü luhun nemnehilegin oluqtağa Victoria Abrahova kötür arağı neyden oğuların siyenlerin toları sıl tibihi sımıydının gündülü. Kus qas arağa peripiolkalar onnoğar indiuktar, garaşan arıgar bir çöke xusko uyalanan olurulur. İndiuktar ikkar astaqtar, ontadi
Kırabar odalar diyen hamamın utan ağız uan kilati yerler. Dolağın bar odalar otuk kilati yek dağıtır diyen. Ol günüm astra kıy bak pointe otuk kilati yek dağıtır. Eti kıra ağaya gıy dağıtır. Hette dağıtır diyek kıy. Onta tipi pelkalar diyen hür dağı çoğu edder. Diginan hımıttıvlara der bağa bağlara kıraların inleri kırırgız da güç edder. Kustar dağını. Tabin o sınan barılığını hübürlüğün ilerivin astra kıytlar dağıtır. Bılırı Namnehliyegar Markattan odut töbesi binyen ağalantarga pıttara olortan bildestirin Simeone Goraf ılbıda. Altınye ıyga alta barısı onöktören bilgin sin etterin tutan, koton munnugar haçıkılarıgar sürük ötesılcallar. Ağalın ayı tebit sivinle. Sivinle ayı ta kühün bile tuva. Ayı ta ki barısı ta hos. Onunla kühünü bile idakına pıttı. Тыха хайстыбатны специалист Харазалия Клиновицкая элеркеге бүтнән нехилеглык докторы гыртуак бар көмүнү барытын түргән гайдык сүйрән кетен кепсетен кайгавыллакты күлелер. Токуна. Онда сагын ток, агрегенте бу. Ул пхаларга төтүп эле төбөгө бер бит булдырын гатта ки бит яңа механизм унак төбөтү көрөтүп бестинче де. Быйыл эмие ол механизм үлелер, эмие отурунда эмие документ бар толор окпут. Сүрәк уанна баға бар болғана араз жекылын етерге білінгі біремеға ұсынобия барта бар. Хайдақ көрерге істерге өретер материалдағаны күйәсі тіңгер баға, онын тұялық тоқтыра бұжырықтарын қалар баққа еннекетінді қайысты баларын әлбәтінлері тұралылар. Валерия Золтырева, Александр Адамов, Саға телевидінеті, Юхе Білу. Аммалу Угар Саха Сергер Гражданской серии историятын музея Саха СССР Терелебите сүз сылынан сүз экспонат ден девиздер. Музейга экспонаты бәләхте акцияны тәрейділер. Аммалу Угын Саха Сергер Гражданской серии историятын музея Саха СССР сүз Амма Слободата 307 он, Бурдук ғылыбыта 300 бейін сылдарынан тұстақ акцияны сыл ұстата тәрейер. Білейтәнетті қатарайыны түмел сыл айығытар. Нәлінеттен ұрқы кәммаларын Гражданской серии сығынақ тәрейділері дәңе көстер Седех экспонаттары, араз документу ақтылары бәләк тутар. Маныха акцияға кыттыбы жон аттара үйелек кенегеге керектере. Бу ИССР сүйсылы тулырына себәстен бейі музей бұт акция білдерді. Қадари музей сто экспонат бұттен. Оны бұ аман елентінің ғыреметті мен бұ музейге ағаланлық бұлырғы малары, қартықылары, документтері баран ағылықына әйгі ақыт бұл бей музей бір сүретері қалар. Оны ұңырабын, оны олған мақтабы тәйіқі олған болуға. Еміне бағамай сүретін сөбілі үр қайы ұтықтыр жоң. Ең бір бейі қалан көмілі өттірі, оны бейі көмілі өттілер. Бұл жасқа соның мұт етеннік, күрсе қадері.